środku zaś tańczyli świry. Każdy ryczał w wielkim szale, jakby ktoś im sprawiał wciry. Wyć poczęli jak szakale. Zęb je dojrzał w blasku świeczki. Chodźcie do nas, sikoreczki, chodźcie się zabawić z nami. Już nie stójcie za oknami. Dalej w pląsy, sikoreczki, mamy wina cztery beczki. Chodźcie wszystkie, znów je mami, i zatańczcie z żołnierzami. Dalej w pląsy, dalej w pląsy, ryknął ktoś, drąc w szale wąsy. Odstąpili wnet od szklanek i wybiegli wraz na ganek. Coś się w oczach wszystkim mani, bowiem w trupa są pijani. Stamtąd wielce ucieszeni pospieszyli wnet do sieni, gdzie na boku zgromadzona stała czeladź obrażona. Bała się pańskiego bata, zatem stała gburowata. Lecz po chwili gbur po gburze zwiali prędko na podwórze, a za nimi całym stadem schlane dziady, dziad za dziadem. I choć mróz był wciąż niemiły, czaszki nadal im dymiły, a dziewczyny, chociaż całe, darły się jak oszalałe. Tamci zaś podlatywali, a gdy którąś z nich schwytali, zaglądali, dziącha czyżby? I wsadzali ją do izby. A tam w izbie znów od nowa już zabawa jest gotowa. Pośród dymu znowu pląsy, znowu kości, znowu wąsy. Ktoś ją wino kolorowe lać drugiemu wprost na głowę. Inny strzelał strzelbą w stół, który rozpadł się na pół. Uchlik trafiał do słoika na odległość ze stolika. Potem rozlał zawadziwszy, bałaganu narobiwszy. Jakiś łobuz mocno schlany z krzesłem poszedł sobie w tany, jednak wyrżnął wnet z impetem, gdy ją machać taboretem. Kokosiński począł badać, czy się portret da poskładać. Lecz po chwili rozwścieczony rzucał nim na wszystkie strony. Gdy wystrzelił znowu który, z ścian leciały kurz i wióry. Wino było wylewane, potem z stołu wprost spijane. Na wyścigi każdy leciał, schylał głowę nad bajorem i z zapałem chełptać począł, wymachując swym jełzorem. Zaś pod stołem uchlik leżał i zerkając spod stolika, aż z radości zęby szczerzył, łapiąc wino do słoika. Tak kompania imć-kmicica swą wolnością się zachwyca, zanim mocno wykończona padnie w końcu z nóg zwalona.